vehículo hace ruidos extraños cuando pasas topes o baches? Chirridos, golpeteos, traqueteos. Ya es hora de revisar tus amortiguadores y suspensión. No lo ignores, puede ser algo serio, que puede dañar hasta el motor de tu vehículo. En Automotriz del Bosque, tu taller de confianza, te ofrecemos cambio de amortiguadores, mayor seguridad y confort, revisión de suspensión, detectamos desgastes y fallas, manejo estable, más control, menos riesgos. Realizamos una revisión completa para detectar el origen de esos ruidos extraños. Reserva tu cita hoy mismo al 81 17 36 55 33 y 81 27 49 07 68. Solo mensajes, no recibimos llamadas. O visítanos en Avenida La Concordia número 522, Colonia Bosque Real, primer sector, en Apodaca, Nuevo León, pasando el Hospital de Especialidades. En Automotriz del Bosque, tu taller de confianza, detectamos cualquier ruido y dejamos tu vehículo como nuevo.